بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай мархан суьйран аьлла мажлиса вай дӀайолор ю хьадис дуьйцуча, Делан Элчан, алейхиссалату вассалам, Делан Элчан ламазан куц дуьйцуш дара-кх вай. Ламазан куц Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, и ламаз муха дина, муха Ӏамадина, тӀаккха и Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам, цуьнгара хьадеана долла, иза ламазан сифат дуй, и дуьйцуш дара-кх вай. Ткъа вай дуккха а суннаташ дийцира, дуккха а куцанаш дийцира ламазехь хуьлуш долу. Вай ракаӀат дина девллера, ракаӀат дина девллера вай сужуде кхаьчча догӀуш дара-кх вай. Сужуде кхаьчча догӀуш дара вай, сужудехь олуш дерг хьахдира вай. ТӀаккха шин сужуд юкъахь долуш долу доӀа дарий, цу тӀехь севцира-кх вай. ТӀаккха кхузара вай, иншааллахӀ, кхидӀа вай хьадис мажлис дӀахьур ю. 254-гӀа долу хьадис дуйра оха жайни чохьа. Вай иштта ламазан куц дуьйцуш хьадогӀуш дара-кх вай, ламаз дуьххьара дуьйна дахьа, мел долла Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам, ламазан куцехьа деана долу хӀуманаш дуьйцуша, хьехадеша, бусулба сагана хаа дезаш, бусулба сагана оьшуш долла ахькамаш дуьйцуш. ТӀаккха вай а меттехьа СаӀид ибн Ӏаббасе хьадис тӀекхаьчира, Делан Элча, алейхиссалату вассалам, шин сужуд юкъахьа деш хила долу доӀа дуьйцу цо. Делан Элчано шин сужуд юкъахь деш хила долу доӀа дуьйцу цо. Иза хӀун ду хьуна аьлча, Аллаху акбар аьлла хьо вахь хуу шин сужуд юкъе. ТӀаккха оцу меттехь цо: «اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني», кхечу риваятехь «واجبرني وارفعني» аьлла риваят еана. Ерш доӀанаш ду. Я АллахӀ, гечде ахь суна, къинхетам бе ахь соьх, нийсачу новкъа тӀе нисве ахь со, ларве ахь со, рицкъ ло ахь суна, тӀаккха чӀагӀве ахь со, хьалаайве ахь со, боху ду-кх иза. Мел деш вовшах тоьхча, и дешнаш вовшах тоьхча. ТӀаккха ер хьадиса ша мегар долуш хьадис ду, Ӏелимаш наха, Тирмизиса, Ибн Маджас далийна хьадис ду ер. ТӀаккха яра Абу Дауд далийна, Ӏелимаш наха мегар долуш хьадис ду аьлла яра. ТӀаккха иштта Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам, шин сужуд юкъахь деана цхьа доӀа ду. Яра доӀа ду. Цхьаболу Ӏелимаш наха шегара дан мегар ду аьлла, хӀунда аьлча ерш доӀанаш ду, кхузахь дерш тайп-тайпана доӀанаш ду, тӀаккха бусулба сага шена лаахь шегара доӀа дан йиш йолуш ву аьлла Ӏелимаш наха. Цул тӀаьхьа Малик ибн ал-Хьувайриса дийцина хьадис ду, Делан Элча, алейхиссалату вассалам, ша яра кхоалгӀа ракаӀате, я цхьа ракаӀат дан а дина, хӀин ши сужуд дина, ши сужуд дина, шолгӀа ракаӀате хьалавоьдуш ву хьо, я кхоалгӀа ракаӀате хьалавоьдуш ву хьо, масалан. Иштта меттехь хьайна ши сужуд динчул тӀаьхьа йолуш йолла и хьалагӀоттучул меттиг ю, цигахьа Делан Элча вахь хиъна соцар я ца соцар аьлла хьадис ду яра. ТӀаккха Малик ибн ал-Хьувайриса боху, Делан Элча, алейхиссалату вассалам, нечётный ракаӀат дина ваьллачул тӀаьхьа боху: «لم ينهض حتى يستوي قاعدا». Делан Элча хьал ца гӀоттара боху шолгӀа долу ракаӀате вахь хиъна саццалц. Муха хуьлу хӀинца? Хьо сужуде вахана, сужудера хьалавеана-кх хьо. Хьо сразу хьалавода, я вахьа хиъна собар дина, юха хьалавода хьо аьлла. Цу тӀехь ду кхин къамел. ТӀаккха яра Бухари чохь деана ду, тӀаккха Ӏелимаш наха къобалдина ду иза, дукхахболчара сацош ду иза. Амма цхьаболчара аьлла, Малик ибн ал-Хьувайрис иза тӀаьхьа тӀом диллина вуй, тӀаьхьа бен цунна Делан Элча ца гина, цу хенахь иза Делан Элча къанвелла хилла, цундела шен хьаштанна, шен сразу хьал ца гӀатталар бахьана долуша, деш хилла аьлла деана иза. Аьлла-кх иза Ӏелимаш наха, хӀунда аьлча кхечу хьадисаш чохь деана дац боху Делан Элча иштта цу юкъахь сецча хилла аьлла, вахь хиъна сецча хилла аьлла. ТӀаккха оха Малик ибн ал-Хьувайриса хьадисехь бен дац, яра бух болуш хьадис ду Бухари чохь деана. Цундела Ӏелимаш наха вовшах тохарша, воккха саг валехьа, цо иза вахь хиъна са доьӀна хьалагӀоттур ву, жима саг валехьа, вахь ца хиъча хӀума дац аьлла. Но иза цхьа разногласие йолуш хӀума ду иза, цигахь цхьа галдаьлла хӀума дац, иза сразу хьалагӀоттахь, я вахьа хиъна хьалагӀоттахьа цигахьа, иза вай ма-алларе, цхьа категоричный хӀума дац иза. Ерш вай дуьйцуш дерш куцанаш ду. Иштта Анас ибн Малико дуьйцина, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, ما زال رسول الله صلى الله, къунутах лаьцна ду. Къунутах, хӀинца къунут дан дезий, ца дезий аьлла ма дай вай, Ӏуьйра ламаз, хӀинца ШафиӀи мазхӀабехь Ӏуьйра ламазан, хӀора Ӏуьйра ламазан доьшу къунут, масала. ТӀаккха яра оьшу, ца оьшу аьлла хьадис ду яра. Иза Анасо дийцина хьадис ду, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, كان ما زال رسول الله يقنت في الفجر حتى فارق الدنيا аьлла хьадис ду яра. Яра имам ШафиӀис хьаэцна долу хьадис а ду яра, цу тӀе тевжина цо аьлла а ду иза. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, велла дӀаваллалца фаджр ламазехь къунут деш вара аьлла. Яра имам Ахьмада, Даракъутнис далийна хьадис ду яра. ТӀаккха яра хьадиса ша мункар хьадис ду олу Ӏелимнаха, гӀийла хьадис ду яра. ТӀаккха дуккха хӀуманаш ду цу юкъахь хьехина. ТӀаккха цхьацца, масалан, цу юкъахь шайх يهم كثيرا аьлла Абу ЗурӀас. ТӀаккха وقال الفلاس فيه ضعف, масалан. И ша, масалан, и Абу ДжаӀфар вуй, цу юкъахь волуш волу. ТӀаккха цхьаболчара мегар ву, цхьаболчара мегар вац, ткъа иштта, масалан, даже Ибн Хьиббанца аьлла цунах, недостоверный хьадисаш дахь цо аьлла. И цундела Ӏелимнаха яра хьадиса гӀийла ду аьлла ду. ГӀийла ду аьлла ду. Цундела яра сецца дац иза Делан Элчанера, Ӏалайхиссалам. Муххале сеццага босне дерг ду. Сеццаг хӀун ду хьуна аьлча, СаӀд ибн ТӀарикъо дийцинарг ду. Шен дега хеттира ша боху, хӀай сан да аьлла. إنك قد صليت, хьо Делан Элчанца, Абу Бакарца, Ӏумарца, Ӏусманца, Ӏелаца, цаьрца массаьрца ламазаш дина ма вуй хьо аьлла цо. ТӀаккха ونحو من 500, Ӏела волчу хенахь Куфехь пхи шарахь цуьнца ламаз дина ма ву хьо. فكانوا يقنتون في الفجر, Ӏуьйра ламазан къунут дорий цара аьлла, хеттина-кх цо цуьнга. Шен дега оцу СаӀд ибн ТӀарикъо хоьттина-кх. ТӀаккха Делан Элчано элира боху, ай, оцу цуьнан дас элира боху, أي بني محدث аьлла. ХӀан-хӀа, дацара хьуна иштта хӀума элира боху цо. Дацара хьуна. Иза имам Ахьмада, Ибн Мажас, Насаис, Тирмизис далийна хьадис ду, иза бух болуш хьадис ду иза. ТӀаккха важа цуьнан да, вайна ма хаара, Абу ТӀарикъа, иза сахьаби ву, вевзаш волу сахьаби ву иза. ТӀаккха цундела яра кху гойтуш дерг хӀун ду, Ӏуьйра ламазан цара къунут деш ца хилар гойту цо. Иштта Анас ибн Малико дийцина, رضي الله عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقنت شهرا بعد الركوع، شهرا بعد الركوع يدعو على أحياء من أحياء العرب ثم تركه. Яра Бухари, Муслим барт хилла хьадис ду шуна къунутах лаьцна. Кху хӀун боху? Иза Анасо деана хьадис ду. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀо шен сахьабаш байинчу хенахьа, бу баттахьа, оцу тобанашна дуьхьал доӀа дира боху Делан Элчано къунутехь. Къунутехь доӀа дира цо, рукуӀ дӀа ма даьллехь, то есть рукуӀера хьала ма веанехь доӀа деш, баттахь доӀа дира боху цо. Цул тӀаьхьа дитира цо иза. Иза Бухари, Муслима барт хилла хьадис. Кху окху хьадисо гойтуш дерг хӀун ду, къунута шен бахьана долуш доьшуш ду аьлла ду. Къунута бахьана хилча доьшуш ду. ТӀаккха и къунута, масалан, вай я, масалан, цхьа бала тӀе боху, я цхьа, масалан, цхьа хало тӀе йогӀу, я цхьа тӀом хуьлу, иштта меттехьа массо а хенахь деша йиш йолуш ду иза, массо а ламазехь деша йиш йолуш ду иза. Ткъа цхьаболчара и хало тӀе еача Ӏуьйра ламазехь доьшур ду аьлларш бу, амма герга дерг и массо а ламазехь дешар ду. Ӏуьйра, делкъа, малхбуза, меркӀиша, пхьуьйра, хӀора ламазехь. ТӀаккха цхьа ламаз билгал дан йиш ю, масалан, иштта меттигашкахь. ТӀаккха иштта кхин цхьа хьадис ду Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «كان لا يقنت إلا إذا دعا لقوم أو على قوم», аьлла. Яра бух болуша, сецца Ибн Хатибса далийна аьлла хьадис ду, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа бахьана долуш бен доӀа деш вацара аьлла. Къунут доӀа дуй, я цхьана къоман дора цо иза, я цхьана къоман дуьхьал дора цо иза аьлла. То есть диканна а, вонна а деха йиш йолуш ду-кх и къунут. ТӀаккха иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бахьанца бен доьшуш ца хилар билгало йолуш хьадис ду. То есть вайна билгал долуш дерг хӀун ду, и ша къунута бахьанца доьшуш хилар ду, и гур хьалха. Ткъа иза массо а хенахь доьшуш ца хилар ду, и сецца дац вай элира. ТӀаккха и цуьнан ша куц-сифат муха ду, и къунут бохучунна куц-сифат муха ду. Хьасано дийцина, известный хьадис ду, Ӏелин кӀант Хьасано дийцина, Делан Элчан йоӀ кӀант ву-кх иза. ТӀаккха цо ша элира боху: «Я Расулаллах, тӀаккха علمني كلمات أقولهن في قنوت الوتر», аьлла. Витр ламаз дечу хенахь шайн къунутехь ала йиш йолуш долу дешнаш Ӏамаде суна аьлла, дехар дира ша боху Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Хьасано. Ткъа цо элира боху ахь ала аьлла: «اللهم اهدني فيمن هديت، وعافني فيمن عافيت، وتولني فيمن توليت». ХӀара дуьӀа цхьа муха, цхьа чулацам болуш дуьӀа ду иза. «اللهم اهدني فيمن هديت», я АллахӀ, Ӏайха нисвечарах нисве со. Ӏайха нисбечарна юкъехь нисве со боху ду-кх иза. «وعافني فيمن عافيت», ахь кӀелхьарбохучарна юкъехь кӀелхьарваккхахьа со. Я къинхетам бечарна юкъехь къинхетам бе. «وتولني فيمن توليت». Я ахьа хьайн куьг кӀел лоцучарна юкъахь куьг кӀел лацахьа со боху. То есть ларве со боху ду-кх иза. «وبارك لي فيما أعطيت». Я АллахӀ, беркат де ахь суна деллачохь, беркат а де суна. «وقني شر ما قضيت». Я АллахӀ, вочохь мел долу хӀуманах лара а ве со. «فإنك تقضي ولا يقضى عليك». ТӀаккха хьо хьайна лууш дерг чекхдоккхуш ву, хьуна хӀумма, хьоьга цхьаъ чекхдаккха цхьа а вац боху ду иза. «إنه لا يذل من واليت». Ахьа хьайна тӀелаьцна волу саг цкъа а цкъа сийсаз хир вац-кх. «تباركت ربنا وتعاليت». Я АллахӀ, ма лекха хилла-кх хьо, ма беркате хилла-кх хьо. Тхан Дела ву-кх хьо аьлла, мукъарло еш дуьӀа ду хӀара. ХӀара имам Ахьмада, Абу Давуда, Ибн Мажас, Тирмизис далийна бух болуш хьадис ду. ТӀаккха хӀара сифат ду. Сифат ду, и куц ду, кхин а цхьацца сифаташ деана Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, цо деаш хилла аьлла къунутехь. Ткъа хӀара доцург а кхин а дуьӀа дан йиш юй аьлча, дан йиш ю. ДуьӀа дан йиш йолуш ду. Окху хьадисо вайна хӀун гойту кхин а? Витр ламаз дуй, оцу витр ламазехьа массо а хенахь къунут деша мегаш хилар. То есть Ӏуьйра ламазехь сецна дац элира вай, амма витр ламазехьа, буьйсанна деш долу ламазехьа, иза хӀора дийнахьа, хӀора суьйранна а деша йиш йолуш ду шуна. Иза Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, сецна билгал долуш ду. Ткъа цундела иза витрахьа, хӀора витрахь деша йиш йолуш ду вай, иза, то есть мархин бутт хилча а, ца хилча а боху ду-кх вай иза. Витрангахьа и Мехьдин деша йиш йолуш ду. Мехьди олу-кх вай цунах. ТӀаккха иза ша оцу Мехьдин сифат дара. ТӀаккха яра юха, цул тӀаьхьа яра Мехьдех лаьцна дара, то есть иза къунутах лаьцна дара. И къунута бахьана хилча деша мегаш ду элира вай, муьлххачу ламазехь. Юха витр ламазехь массо а хенахь доьшуш ду элира вай, суннат ду дешар. Юха Ӏуьйра ламаз, именно Ӏуьйра ламазан массо а хенахь дешар сецна дац элира вай. Иза къунутах лаьцна дара. Цул тӀаьхьа вай дуьйцуш дерг ташаххуд ду, ташаххуди вай ламаза, вай герга, чекхдолу герга дахана вай. ТӀаккха ламаза, масалан, ташаххуд. 261-ра хьадис тӀехь сецира-кх вай. Ибн Ӏумари хьадис ду яра, аттахь доьшуш дуьйлалуш ду шуна вай иза. Де хьадиснаг вай аттахьий, цул тӀаьхьа аттахь дешначул тӀаьхьа долу дуьӀа ду-кх вай дисна. ТӀаккха Ибн Ӏумарс боху, радияллаху Ӏанху, Ибн Ӏумарс боху, радияллаху Ӏанху, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا قعد للتشهد. Аттахь деша Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вахиинчул тӀаьхьа, وضع يده اليسرى على ركبته اليسرى. Шен аьтту куьг, то есть аьрру куьг, аьрру коган тӀе дуьллура боху цо. ووضع يده اليمنى على ركبته اليمنى. Иштта аьтту куьг аьтту коган тӀе дуьллура боху. То есть иштта ши куьг шен шина кога тӀе вахьа дуьллура боху. وقعد 53. Цул тӀаьхьа аьтту куьйгахь болуш долу, аьтту куьг дуй, цуьнан царний иштта тера кольцо йой, я кхо пӀелг дӀа а къовлий, иштта пӀелг дӀа а хьажбой, я лаьттара боху цо. وأشار بإصبعه بالسبابة, указательный палец иштта дӀахьаьжна хуьлура боху Делан Элча. Яра аттахь доьшуш хенахь вахе ича, масалан, цхьа куьг иштта хуьлахь, важа куьг иштта хуьлахь. وفي رواية وضع كفه اليمنى على فخذه اليمنى وقبض أصابعه كلها. ШолгӀа риваятехьа, мел болу пӀелг хьалоцура аьлла ду, иштта хьалоцура аьлла. То есть иштта кольцо ца еш, иштта хьалоцура аьлла ду. Ши агӀо еана-кх цига. وأشار بإصبعه التي تلي الإبهام. Указательный палец дӀабирзина хуьлура. То есть цигахьа ша и пӀелгаш хьалацар кхаа тайпана деана оцу хьадисехь. Цхьаъ иштта деана, масалан, цул тӀаьхьа жимма иштта деана, цул тӀаьхьа дӀакъовлар деана. Но пӀелг лаьтташ бу, я ша ахват ю-кх цигахь хийцалуш ерг. Кхин цхьа а хийцам болуш хӀума дац цигахь. Иза Делан Элчанера, Ӏалайхиссалам, Муслим чохь деана риваят ю. Иза ша пӀелг буй, иза хьаллацар. Но и дуккха йолу оцу риваяташкахь деанарг и ашара аьлла ду шуна. И ашара боху и пӀелг дӀабирзина, къибле дӀабирзина хуьлура цунна аьлла. Цхьайолчу меттехьа Дела хьахочу хенахьа хьалаайбеш хуьлура аьлла, то есть меттах боккхуш хуьлура аьлла деана. ТӀаккха цхьаболчара охьадогӀуьйту иза, юха хьалабойту иза. Иштта хьалабохуьйтуш билгал деана, хьадисехь деана дац. Цигахь деанарг хӀун ду, меттах боккхар аьлла деана, АллахӀ цӀе хьахочу хенахь. Иза сецца ду цигахь. Амма иза, ну, цхьа принципиальный хӀума дац иза, муха дийча. И куц ду-кх иза. Иштта хьалдар, аттахь дешаш ваха хаар хьокъехь. ТӀаккха иштта Ӏабдулла ибн Зубайро боху, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, كان إذا قعد في الصلاة جعل قدمه اليسرى على فخذه اليسرى، بين فخذه وساقه، وفرش قدمه اليمنى، ووضع يده اليسرى على ركبته اليسرى. Иза иштта ду, ког, куьг дӀа муха хӀоттийна дара, аттахь доьшучу хенахь. Вай ма-аллара, ког, аьтту ког лаьтташ хуьлуш бу, аьрру ког, цунна тӀе ваха хууш ву саг. ТӀаккха ши куьг иштта, вай хӀинца ма хьахдарий деана, кхузахьа, وأشار بإصبعه السبابة ووضع إبهامه على إصبعه الوسطى. Ира вай хӀинца хьехадинарг ду ира. Кхин цхьа а керла ма дац кхузахь. Единственное, ша и аттахь доьшуш ваха хуучу хенахьа, ши агӀо ю элира кхой, дагадогӀий шуна? Иза цхьаъ аьтту ког дӀа а гӀоттабай, аьрру ког тӀе ваха хаар ду. ШолгӀа дерг аьтту ког дӀа а гӀоттабай, аьрру ког оцу бухал дӀа а хоьций, лаьтта ваха хаар ду. Аттахь доьшучу хенахь. И ши вариант ю. ТӀаккха ШафиӀи мазхабехьа и лаьтта ваха хууш дерг, иза салам луш долу аттахь дуй, салам луш долу аттахьехьа лаьтта ваха хуур ду аьлла цо, салам луш доцуш долу аттахьехьа шен аьрру ког тӀе ваха хуур ву аьлла. Ахьмади мазхабехь муха ду? Ахьмади мазхабехьа иза именно второй аттахь дуй, цу тӀехь бен дац. ШафиӀи мазхабехь муьлхха салам луш долу аттахьехь ду, Ахьмади мазхабехьа именно второй аттахьехь, цхьа ши аттахь доьшуш ламаз хуьлий, второй аттахьехь бен ваха хууш вац иштта. Иза аьлла, и башхалла бен яц цу шинна юкъахьа, амма герга дерг, и салам лучу хенахьа ваха йиш йолуш ву иштта, доцца дийцича. Цундела иза цу шинна юкъахь боху йоккха башхалла яц цигахь. Имам Ахьмадца именно второй аттахьехь бен, ши аттахь доьшучу хенахь бен хуур вац аьлла иштта ваха. Ткъа имам ШафиӀиса муьлхха ламазехь, ши ракаӀат ламаз хуьлахьа, салам луш хьо вуй, цигахьа лаьтта ваха хуур ву аьлла. Иза ша ваха хаар дуй, ша аттахь доьшуш ваха хаар дара. Вай, иншалла, наглядно дӀа а гойтур ду вай иза. Йо, Ӏабдулла ибн МасӀуда дийцина хьадис ду Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: كنا إذا صلينا خلف رسول, Делан Элчанна тӀаьхьахӀиттина шаьш ламаз деш долчу хенахьа, قلنا: السلام على جبريل وميكائيل والسلام على فلان وفلان. Шаьш саламаш дала буьйлалора боху. Жабраилна а салам-маршалла ду, Микаилна а салам-маршалла ду, хьайнехкана а салам-маршалла ду боху, шаьш саламаш лора шаьш боху. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа дийнахь шайга хьаувзина элира боху: إن الله هو السلام аьлла. АллахӀан шен цӀе ю шуна Ас-Салам аьлла. ТӀаккха цундела иза товш дац иштта саламаш далар, или иштта иза алар. فإذا قضى، إذا صلى أحدكم فليقل. Аш олийла, шаьш аттахь доьшуш делахьа, шаьш олийла: التحيات لله олийла аш. То есть, السلام على الله ма ала аьлла цо, хӀунда аьлча АллахӀан шен цӀе ю Ас-Салам. التحيات لله ала аьлла Делан Элчано. التحيات لله боху, АллахӀана салам-маршаллаш ду боху ду-кх иза. التحيات لله والصلوات والطيبات. Иштта салаваташ ду, дика хила долу, хаза хила долу салаваташ ду АллахӀана. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла иштта Делан Элчанна а ду, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан къинхетам а, беркат а ду цунна. Цул тӀаьхьа السلام علينا ду, السلام علينا, вайна массарна а салам-маршалла ду, وعلى عباد الله الصالحين, АллахӀан муьтӀахь хила болу дика лайшна массарна а салам-маршалла ду. Иштта аьлча, аш иштта олий аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. فإنكم إذا قلتموه أصابت كل عبد صالح في السماء والأرض. И оха дуьнен тӀехь АллахӀ Дала кхоьллина волу, сигалахь дерг, лаьттахь долуш мел долу хӀуманна чохь са долуш долу, АллахӀан муьтӀахь волуш волу лай вуй, сигалахь верг, лаьттахь верг аьлла цо, то есть малайкаша а, адамаша а, царна массарна а салам-маршалла дӀакхочу шуна аьлла. Аш иштта алахь. То есть цӀераш яха оьшуш дац шуна, обобщённо аьлча, السلام علينا аьлла, тхуна массарна а салам-маршалла ду аьлча, дӀакхочур ду шуна аьлла Делан Элчано. ТӀаккха أشهد أن لا إله إلا الله олу ахь цул тӀаьхьа, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ас тешалла до шен Ӏибадат дан хьакъ долуш АллахӀ вен цхьаъ бен вац. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ас иштта тешалла до Делан Элча Мухьаммада цуьнан лай, цуьнан элча а хилар. Цул тӀаьхьа элира боху Делан Элчано. Иза олу ахь цул тӀаьхьа, то есть, السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. Цул тӀаьхьа Делан Элчано боху: ثم ليتخير من الدعاء أعجبه إليه فيدعو. Цул тӀаьхьа шена лууш долу доӀа дойла боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, шена хазахеташ долу, и аьлла ваьллачул тӀаьхьа. متفق عليه, Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду яра. Яра Ибн МасӀуди аттахь ду. Шин тайпана деана аттахь вайн ма хаара. Ибн МасӀудигара деана, иза Ахьмади мазхабехь ду. Ибн Ӏаббасигара деана, иза вай ШафиӀи мазхабехь ду. Ибн Ӏаббаси мазхабехь дерг ду вай доьшуш дерг. ТӀаккха Ибн Ӏаббаси дерг Муслим чохь деана ду, а яра Ибн МасӀуди дерг Бухари, Муслим чохь деана ду. Яра достоверный ду, ша хьадисиг хьаьжча, хьадис чӀогӀа ду, цундела имам Ахьмада яра хьаэцна. Амма цуьнан юкъахь йоккха башхалла яц, дешнаш доцург. Иштта хьал ду. ТӀаккха иза кхечу хьадисехь бо, Ибн МасӀуда: «إذا كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في الصلاة قلنا: السلام على الله», олура шаьш бо. Аллахьан салам маршалла ду олура шаьш бо. Ассалам аьлла. «من عباده», шен лайшкара. «السلام على فلان», хьайнехкан салам маршалла ду аьлла, Делан Элчано эцу меттехь аьлла дара бо иза: «لا تقولوا السلام على الله», аьлла. «فإن الله هو السلام». «السلام على الله» ма алийла аша, шен Аллахьан цӀе ю ассалам аьлла. Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, ма аьлла иза. Иза Ибн МасӀуди хьадисехь деанарг дара, аттахьах лаьцна. ТӀаккха цул тӀаьхьа яра Ибн Ӏаббаси деана хьадис ду, вай ма дийцара, Ибн Ӏаббаса боху, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, шайна аттахь Ӏамадора боху, Къуръан чу сурат ма Ӏамадарра. Кху тӀера хьаэцна Ӏеламнаха аттахь ваджиб хилар. Аттахь обязательно хилар ламазехь. ХӀунда аьлча сурат санна цо Ӏамош хилча, иза цунна мехалла гойтуш ду иза. Цунна дозалла гойтуш ду иза. «التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله», аьлла. Элира боху кху хьадисехь. Кхузахьа гой шуна, кху дехьа «التحيات لله والصلوات الطيبات» дара, кхузахьа наоборот ду. «التحيات», салам маршаллаш, «المباركات», беркат долуш долу, «الصلوات», салаваташ, «الطيبات», хаза долуш долу, Аллахьан ду аьлла. «لله» аьлла, иштта олуш ду кхузахь. Амма маьӀна цхьаъ ду цу шиннан, шиннан маьӀна цхьаъ ду. ТӀаккха иштта: «السلام عليك أيها النبي ورحمة الله، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله». Иза цхьатера ду. Иза вай яра аттахь, хьалхара аттахь ду шуна яра. Хьалхара аттахь, ши аттахь доьшуш волчу хьалхара аттахь яра ду, я салам луш долу аттахьа, вайна ма хаара цу тӀе кхин а салават ду тӀетухуш, ИбрахӀима салават. Иза вай хьалха дийцар. Иза яра аттахь дара. Ибн МасӀуда боху, радияллаху анху: «كنا نقول في الصلاة قبل أن يفرض التشهد: السلام على الله». Иза важа хьадис ду, вай хьалха ма дийцара. Аттахь Дала ваджиб дина тӀедожадалла, я тхайгара иштта хӀуманаш дуьйцура оха боху, то есть салам маршаллаш дӀадора оха боху, дехачу хенахь. ТӀаккха Делан Элчано, алейхиссалату, нисдайтира тхоьга иза боху. Иштта хьал ду аттахьах лаьцна. وقال عمر رضي الله عنه, Ӏумарца элира боху, радияллаху анху, иштта хьадис ду Ӏумаригара деана: «لا تجزئ الصلاة إلا بتشهد». Аттахь дешчий беза ламаз кхочуш хир дац шуна, элира боху Ибн Ӏумарца, радияллаху анху. Аттахь дешчий бен ламаз кхочуш хир дац шуна аьлла. Цундела вайна ма хаара, Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу, и хьалхара аттахь ваджиб, фарз ду я дац аьлла. ТӀаккха хӀунда аьлча кхечу хьадисехь деана дера, аттахь дицделла хьо хьалагӀеттинехь, ши вицваларна ши сужуд дича тӀера долу аьлла. И цундела цара аьлла, хьалхара дерг ваджиб ду, шолгӀа дерг бӀогӀам бу аьлла. ШолгӀа дерг обязательно ду аьлла, фарз ду аьлла. Декъна-кх цара ваджиби, фарзи. Хьалхара дерг умышленно дита йиш йолуш дац, дицлахь нагахь санна шин сужудо кхочушдеш ду, хьалхара аттахь. ШолгӀа долу аттахьа, и деша дезаш ду, хӀунда аьлча иштта бен салам далуш дац, дӀадерзалуш дац ламаз, шолгӀа долу аттахьа фарз ду аьлла Ӏеламнаха. Иштта хьал дара цу хьокъехь. Иза аттахь хьокъехь дара. Цул тӀаьхьа дуьӀан ламаз дечу хенахь дуьӀа муха дан деза куц дуьйцуша, Фадалат ибн Ӏубайда дийцина хьадис ду, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, элира аьлла, цхьана дийнахь Делан Элчанна цхьа саг гира боху ламазехь дуьӀа деш лаьтташ волуш. Шен ламазехьа дуьӀа деш лаьтташ волуша, волаллашехьа Дела хаста а ца веш, я Элчанна салават ца дуьллуш дӀаволавелира боху и дуьӀа дан. Ткъа Делан Элчано элира боху, алейхиссалату вассалам: «عجل هذا», сихвелира хӀара аьлла. ثم دعاه, цул тӀаьхьа хьакхайкхира Делан Элчано, хьакхайкхина цо цуьнга, элира: «إذا صلى أحدكم», шаьш ламазехь далехьа, «فليبدأ بتمجيد ربه والثناء عليه», шаьш дуьӀа дан дуьйлалучу хенахь АллахӀ хаставе. «ثم يصلي على النبي», цул тӀаьхьа шена салават дилла. «ثم يدعو بعد بما شاء», цул тӀаьхьа шен мало дуьӀа дойла цо аьлла, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, кху хьадисехь. Яра имам Ахьмада, Абу Давуда, Насаис, Тирмизис далийна хьадис ду. ТӀаккха яра хьадис цхьаболчара гӀийла ду аьлла, именно صحيح على شرط مسلم боху, موضع على شرطهما، وفي لفظ بعد: «إذا صلى فليبدأ بتحميد الله». Амма кхин цхьа риваят ю окхунна Тирмизи чохь сецца, бух болуша сецца хьадис ду яра, то есть мело риваяташ вовшах тоьхча. Иштта хьал ду окху хьадисах лаьцна. Иза доӀа дар ду-кх. ДоӀа дечу хенахьа, Дела, АллахӀ хастор, элчан салават дилар суннат ду, Дела элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам. ДоӀан жоп хилар бахьанашах бахьана ду иза, вайна ма хаара. Иштта Абу МасӀуд ал-Ансарис дийцина хьадис ду: «أتانا رسول الله صلى الله عليه وسلم», дийнахь Дела элча хьатӀевеара шайна боху. Шаьш мажлисехь дехаш а долуша, мажлис СаӀд ибн Ӏубада волчохь дехаш дара шаьш боху. «فقال له بشير بن سعد: أمرنا الله تعالى أن نصلي عليك». АллахӀ Дала амр дина тхуна Къуръан чохь хьуна салават дилла аьлла. «صلوا عليه» аьлла. Ма дай Къуръан чохь. ТӀаккха «إن الله وملائكته يصلون على النبي» аьлла ду-кх. ТӀаккха «فكيف نصلي عليك؟» ТӀаккха муха дилла деза оха и салават аьлла. Муха дилла деза оха? «فسكت رسول», Дела элча, Ӏалайхиссалам, сецир бац цо и хаттар делча. «حتى تمنينا أنه لم يسأل». Тхуна моьттира боху, делахь ца хоттуш Ӏад Ӏийна валара иза аьлла дац, Дела элча вистхуьлуш ца хилча, кхетта кхерча, цхьа хуьлуш дуй. Ткъа Дела элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «قولوا: اللهم صل على محمد». ХӀинца аттахьият доьшуш долу салават ду кхера, вай дуьйцуш долу. «اللهم صل على محمد», олийла аша, «وعلى آل محمد». Элчанна, цунна тӀаьхьенна салават маршалла ду, «كما صليت على إبراهيم». Иштта ИбрахӀиман салават маршалла ма хиллара. «وبارك على محمد», я АллахӀ, Мухьаммад охӀлун беркат де ахьа, цунна, цун охӀлунна, ахьа ИбрахӀим охӀлунна, цунна беркат ма дарри, «في العالمين إنك حميد مجيد». Боккъала хастаме верг, боккъала сийлахь верг вара-кх хьо. «والسلام كما», салам маршалла шуна муха дала деза хаьа, то есть «السلام عليك أيها النبي», иза ала шуна хууш ду, иштта салават иштта дилла деза шуна аьлла-кх Дела элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Кху хьадисехь Муслим чохь деана хьадис ду. ТӀаккха яра хьадисо, яра шалло долу аттахьият доьшуш ду шуна. Яра шалло аттахьият доьшуш ду, яра салават ду ламазехь. ТӀаккха Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, цхьана дийнахь хеттира боху: «Я РасулаллахӀ, хӀинца и аттахьият дешначул тӀаьхьа долуш долу доӀа ду кхера. علمني دعاء, доӀа Ӏамаде шена, шен ламазехь ша дийр долуш долу доӀа Ӏамаде шена», аьлла, Абу Бакрс элира боху Дела элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа цо элира боху: «قل اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا». Ахьа олийла, хӀай Абу Бакр, ламазехь: «Я АллахӀ, сайн дегӀан зулам дина-кх ас. Дуккха а зулам дина-кх ас. ولا يغفر الذنوب إلا أنت». Хьо воцург сан къиношна гечдар сагга а вац-кх. «فاغفر لي مغفرة من عندك». Я АллахӀ, хьайгара къинхетам бе суна. «وارحمني», гечде суна, къинхетам бе суна, «إنك أنت الغفور الرحيم». Боккъала къинхетаме а, гечдеш верг вара-кх хьо аьлла. متفق عليه, Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду яра. Яра аттахьият дешначул тӀаьхьа дан йиш йолуш долу доӀанашах доӀа ду. Иштта Абу ХӀурайрас дуьйцу тоже кхин цхьа доӀа, Дела элчано элира аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш аттахьият дешна бевллачул тӀаьхьа: «فليستعذ بالله من أربع», аьлла. АллахӀига лардар доьхийла аша диъ хӀуманах аьлла-кх Дела элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Диъ хӀуманах шаьш АллахӀига лардар доьхийла аша аттахьият дешначул тӀаьхьа. «اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم». Я АллахӀ, жоьжахатин цӀарах ларвехьа со. «ومن عذاب القبر», кош Ӏазапах ларвехьа со. «ومن فتنة المحيا والممات», дуьненна, эхартана, дуьненна ва эхартана фитанах ларвехьа со, питанах ларвехьа со. «ومن شر فتنة المسيح الدجال», Даджала боьха фитанах а ларвехьа со аьлла, доӀа доккху ахьа хӀора аттахьият дешначул тӀаьхьа. Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду шуна. ТӀаккха иза Дела элчане, Ӏалайхиссалам, амран царний сеццаг ду шуна. Аттахьият дешначул тӀаьхьа деш долу доӀа. Цундела аттахьият дешначул тӀаьхьа яра диц ца дуьтча, массо а дан деза, хӀунда аьлча кхунна дозалла шуна гуш ду кху доӀан дозалла. Иштта Ӏайшата дийцина хьадис ду, Дела элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша ламазехь Дела элчано, Ӏалайхиссалам, доӀа дора аьлла: «اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر». Я иштта дера санна доӀа ду кхера. Я АллахӀ, кош Ӏазапах ларвехьа со. «وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال». Я АллахӀ, Даджала фитанах ларвехьа со. «وأعوذ بك من فتنة المحيا». Я АллахӀ, кху дуьненна, «وفتنة الممات», я эхартана фитанах ларвехьа со. «اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم», аьлла. Кхузахьа, я АллахӀ, къиношах ларвехьа со бохург ду-кх иза. Наха цхьана хӀума аларх ларвехьа со аьлла. То есть цӀий бехьаяларх ларвехьа со бохург ду-кх иза. «فقال له قائل: ما أكثر ما تستعيذ من المغرم», аьлла. Я РасулаллахӀ, ма чӀогӀа доьху ахьа оцу декхарх хьо ларвар, ма чӀогӀа доьху ахьа аьлла. Кху юкъа хьахдина декхар а ду-кх. ТӀаккха Дела элчано элира боху: «إن الرجل إذا غرم», Боьрша сага къонаха декхар вахча, хӀун аьлла цо? «حدث فكذب». Харцдерг дийца волла иза. Декхар ваханчул тӀаьхьа харцдерг дийца волла боьрша саг. «ووعد فأخلف». Дош дохада а волла иза. Ша делла долу дош дохада а волла иза, ша къамел дечу хенахь харцдерг дийца а волла иза, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза декхар вахча саг хуьлу, сагана хуьлуш дерг ду иза. Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду хӀара. Шуна билгал ду-кх иза, масалан, тахана цхьа саг декхаре вахча, харцдерг дийца волла-кх иза. Ша хӀинца хьан вогӀу, кхана хьан вогӀу, кхана хьан ло, кхана Ӏийча хьан ло бохуша, шен дош дохада волла иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалам. Цундела хӀора ламазехь цу баланах ша кӀелхьарваккхар доьхуш хилла. Цундела ша декхар дукха хьадисашкахь деана ду Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «أعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال», олуш хилла Делан Элчано. Я АллахӀ, декхарш хьарчарах ларвен со, и нах кочабаркарах ларвен со, декхарш тӀе коча бохуш ма буй нах. И нах кочабаркарах ларвен ша бохуш Делан Элчано хӀора шен доӀанашкахь доьхуш хилла Делан Элчано, Ӏалайхи. Дуккха а деана-кх цуьнгара тайп-тайпана и декхар дуй, декхарх ша ларор доьхуш. Иштта Ӏайшата оха хьадисехь а билгал до иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламазехь а цо, ламазехь доьхуш долу диъ хӀуманна юкъахь а и декхар дара аьлла. Иштта хьал ду доӀанашах аттахьият дешначул тӀаьхьа доьшуш долу. Ваил ибн Хьуджро дуьйцу: «صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم فكان يسلم». ТӀаккха яра салам далар ду. Аттахьият дешна вай, аттахьият дешначул тӀаьхьа доӀанаш ди вай, ткъа и доӀанаш кхидерг дан йиш йолуш ду шуна. Фарз ламазехь валахьа, Ӏарб маттахь дийр ду цо, суннат ламазехь валахь, кхин доӀа дан йиш йолуш ду шуна шен маттахь. Вуьшта Ӏарб мотт хууш валахьа, кхин доӀанаш дан йиш йолуш ду аттахьият дешначул тӀаьхьа. Амма кху сеццаг вайна тоьаш ду, тӀаккха цхьаболу Ӏелимнашна юкъахь къовсам бу, и сецца доцург деша мегий, ца мегий аьлла. Цундела сецнарг дешча гӀоле ду. Ламазехьа, мухли фарз ламазехь сеццаг дешча гӀоле ду. Делан Элчано, хӀунда аьлча шортта вайн гуш ду-кх тахана, и вай дийцина долу мел долу, хӀинца окху 40, мел дара ерш, 40 хьадис юкъахьа, Делан Элчан ламазан куц дуьйцуш вай хьаэцна долу, окху кхаа мажлисехьа. Вайн билгал долург хӀун ду, и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, доьшуш хилла долу доӀанаш доьшуш, суннаташ кхочушдеш, вай хьалтаьӀча, рукуӀе вахча, сужуде вахча, ламаз дӀа ма диркинехь долуш долу доӀанаш, уьш вай деша а дешаш ламаз дахьа, вайла декъала нах хир бац кху дуьнен чохь. ХӀунда аьлча, окху юкъахь инзаре дукха доӀанаш ду шуна ма-гарре, хаза маьӀнаш долуш. Уьш вай ламазехьа лело дезаш ду. Ваил ибн Хьуджро дуьйцу Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, салам лучу хенахьа, كان يسلم, аьтту агӀор, «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ», олар цо, эру агӀор, «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ», олар баха. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, яра Абу Давудца далийна хьадис ду бух болуш. То есть цхьа салам жима дехо хуьлу-кх цунна. Иза салам лаьцна, хьалхара салам обязательно рукн ду, шолгӀа дерг суннат лоруш ду. То есть хьалхара дерг деллачул тӀаьхьа ламаз чуьра араваьлла лоруш ву. ХӀунда аьлча цхьадолу хьадисашкахь Делан Элчано цхьа салам делла меттигаш бу деана. Иштта МугӀират ибн ШуӀбатера деана хьадис ду, في كتاب إلى معاوية, МуӀавияте кехат язйира цо аьлла. أن النبي صلى الله عليه وسلم, кехат язйина паччахьига. Кехат язйина МуӀавиятега, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дӀадеркинчул тӀаьхьа, ламаз дӀадерзинчул тӀаьхьа, доьшуш хиллачух ду хьуна аьлла. То есть азкараш ду кхуьш ламаз дӀадерзинчул тӀаьхьа. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Я АллахӀ, ас тешалла ду АллахӀ воцург, шен Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а вац, цхьа а накъост вац цунна. له الملك, паччахьалла цунна ду, وله الحمد, цунна хастам цунна бу. وهو على كل شيء قدير, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву иза. اللهم لا مانع لما أعطيت. Я АллахӀ, ахь делларг юхатоха саг ма вац, ولا معطي لما منعت. Ахьа юхатоьхнарг хьан саг ма вац. ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Хьоьх, хьуна цхьа хӀума дан лууш хилча, хьуна цу юкъе гӀоьттина, иза тхоьх юхатоха саг ма вац аьлла. Элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, متفق عليه, Бухари, Муслима деана хьадис ду яра. Яра ламаз дӀа ма дерзинехь доьшуш долу дешнаш ду. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد على كل شيء قدير. Цул тӀаьхьа اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد олу кхой. Ламаз дӀа ма дерзинехь. Иштта Абу Зубайрс деана, كان ابن الزبير, Ибн Зубайригара деана, يقول في كل, цо хӀора ламаз дин дӀадирзинчул тӀаьхьа олар аьлла: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه аьлла. Яра кхин жимма кхечу агӀор ду. لا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل. ТӀаккха, я АллахӀ, Оха хьуна бен Ӏибадат ма ца до, له النعمة, мел долу ниӀматаш Аллахьигара ма ду, وله الفضل, мел долу дозалла цунна ма ду, وله الثناء الحسن, мел болу хастам цунна ма бу, لا إله إلا الله. Оха тешо ма до, Аллахь воцург шен Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а ма вац. مخلصين له الدين, боккъала а цунна дуьхьа цхьанний, цхьана Ӏибадат деш ма ду тхо, ширк деш ма дац тхо бохург ду-кх иза. ولو كره الكافرون, керста нахана дезахь а ца дезахь. ТӀаккха цо элира боху, Ибн Зубайрс иза ала а аьлла. Муслим чохь деана хьадис ду шуна яра. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора ламаз динчул тӀаьхьа олура иза аьлла, и дешнаш. Иза хьалхара деана долу, чул а жимма кхечу тайпана ду-кх, шиъ дийшиш йолуш ду-кх ши доцца дийцича. Иза Аллахь хаставар, Аллахь вазвар, Аллахь хьахавар ду-кх иза, зикр ду-кх иза, ламаз ма диннехь деш долу. Иштта СаӀд ибн Аби Ваккъаса дуьйцу, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо шен, оцу СаӀдо шен берашна Ӏамош дара боху дешнаш. ТӀаккха ишколехь берашна ма Ӏамадарий. Цо олура боху, СаӀдо олура боху, СаӀдин ненахоша ву-кх. Ой, Делан Элчан ненахоша ву-кх. إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يتعوذ بهن دبر كل صلاة аьлла. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора ламаз динчул тӀаьхьа олуш хезнера шена уьш аьлла. اللهم إني أعوذ بك من البخل. Я Аллахь, писаллах со ларве ахь. وأعوذ بك من الجبن. Я Аллахь, кхерарах со ларве ахь. Кхерарах со ларве ахь. وأعوذ بك من أن أرد إلى أرذل العمر. Я Аллахь, къанвелла, цхьанний кера вахарх ларве ахь со. وأعوذ بك من فتنة الدنيا. Я Аллахь, дуьненан фитанах ларве ахь со. وأعوذ بك من عذاب القبر. Кош Ӏазапах ларве ахь со аьлла, олура боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Бухари чохь деана хьадис ду яра. СаӀд ибн Аби Ваккъаса боху, яра Делан Элчано и доӀанаш ламаз динчул тӀаьхьа доьшуш дара аьлла. ТӀаккха кхузахь вайн билгалдолуш дерг хӀун ду, хеттар шу, массо а ламаз ма диннехь доӀа дан мега аьлла. ДоӀа дан мега, доӀа Делан Элчано деш а хилла. Амма хӀинца хӀора ламаз ма диннехь куьйгаш хьалаийдеш, цхьа определённый, муха олу цунах, цхьа доӀанаш иштта деана дац, цо куьйгаш хьалаийдеш хилла аьлла. Амма Делан Элчано доӀа деш хилла аьлла деана ду. Ткъа деанарг яра ду, шуна ма-гарри. Цхьаболчара яра салам даллалц ду аьлла, цхьаболчара салам деллачул тӀаьхьа ду аьлла яра. ТӀаккха, амма ламаз чаккхе ю-кх иза. Салам даллалц хуьлийла иза, я салам деллачул тӀаьхьа хуьлийла иза. Иштта хьал ду. Совбанца дийцина хьадис ду, إذا انصرف من, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, именно окху хьадисехь билгалдина, ламаз дӀадерзинчул тӀаьхьа. Салам деллачул тӀаьхьа кхоузза астагӀфируллахӀ олура боху Делан Элча, астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ. Цул тӀаьхьа: اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام аьлла. Алар боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха яра Муслим чохь деана хьадис ду шуна. اللهم أنت السلام боху, хьо хьан цӀе ассалам боху ду, ассалам боху маьршо, хьоьгара маьршо ю боху ду. ومنك السلام, хьоьгара маьршо ю, хьо маьршо, хьан цӀе маьршо ю, хьоьгара маьршо ю аьлла. تباركت يا ذا الجلال والإكرام. Боккъала беркате хилла-кх хьо, Зул-Джалали вал-Икрам боху, сийлахь волуш волу, комаьрша волуш волу боху ду-кх иза. Иза Аллахь хастор ду, астагӀфируллахӀ, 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 اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام олахь, цул тӀаьхьа юха لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير олахь, цул тӀаьхьа я меттехь вай хьалха лакхахь деана долу доӀа доахь, اللهم إني أعوذ بك من البخل аьлла. Иштта цул тӀаьхьа Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дӀа ма дерзинехь, من سبح الله, Делан Элчано элира боху, ламаз дина ма ваьллехьа, ламаз дина ма ваьллехь, цо 63-зза, нет, 53-зза, 53-зза цо субхьаналлахӀ олахь, юха алхьамдулиллахӀ олахь, иштта, 53-зза, ой, 33-зза. Цул тӀаьхьа такбир цо дахь, Аллаху акбар цо олахь 33-зза. فتلك 99, иза 99 ду шуна боху, кхо вовшах тоьхна, субхьаналлахӀ, алхьамдулиллахӀ, Аллаху акбар. Цул тӀаьхьа цо и дӀадерзош, 99 дӀадерзош, цо لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، غفرت خطاياه элира боху Делан Элчано. Цунна мел долу къиношна геч хир ду. وإن كانت مثل زبد البحر, хӀордан тӀе яьлла йолу чоп санна уьш дукха хиллехь а, оцу къиношна Аллахь Дала геч дийр ду элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Муслим чохь деана хьадис ду яра. Ткъа яра кхузахь кхин цхьа зикар тӀекхетта вайна, иза субхьаналлахӀ, алхьамдулиллахӀ, Аллаху акбар, ла илахӀа иллаллахӀ. И субхьаналлахӀ, алхьамдулиллахӀ, Аллаху акбар по 33 раза олу вай, цул тӀаьхьа дӀадерзош ла илахӀа иллаллахӀ олу вай. Иза а ламаз дӀа ма дерзина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчане деана ду шуна. Диъ хуьлий вай, диъ зикар ду шуна. Ламаз дӀа ма дерзина деш долу. ТӀаккха ла илахӀа иллаллахӀ шин тайпана ду элира вай. Цул тӀаьхьа اللهم إني أعوذ بك من البخل кхоъ дуна, цул тӀаьхьа اللهم أنت السلام диъ дуна, цул тӀаьхьа яра субхьаналлахӀ, алхьамдулиллахӀ, Аллаху акбар пхиъ дуна. Ламаз дӀа ма дерзина доьшуш долу хӀуманаш. ТӀаккха МуӀаза дийцина, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, цхьана дийнахь шен куьг лаьцна, элира боху: «يا معاذ», аьлла, «والله إني لأحبك», аьлла. Ша Делаца дуй ма бу хьуна шен хьо чӀогӀа дукха веза аьлла. Элира боху Делан Элчано МуӀазига. ТӀаккха «أوصيك», элира боху цо, ша хьоьга весет до хьуна, хӀай МуӀаз аьлла. «لا تدعن في دبر كل صلاة أن تقول». ХӀора ламаз динчул тӀаьхьа дита а ца дуьтуш, дита а ца дуьтуш, хӀора ламаз динчул тӀаьхьа олийла: «اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك». Я АллахӀ, гӀо де суна хьо хьахо, хьайна шукр дан, хьайна хаза хила долу Ӏибадат дан. ГӀо де суна, алалахь аьлла. «اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك». Яра ялло долу дуьа ду шуна, ламаз дӀа ма дерзийна деш долу, Ахьмада, Абу Дауда деана, Насаис далийна хьадис ду яра бух болуш. ТӀаккха ялло ду, яра дуьа ду шуна, кхузахь дерг дуьа ду шуна, зикр дац, яра дуьа ду. Иштта Абу Умамас дийцина тӀаьхьара хьадис хьаоьцу вай тахана, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «من قرأ آية الكرسي». Аятал Курси цхьаммо доьшахь боху, «وقل هو الله أحد», Къул хӀуваллахӀу ахьад, хӀора ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа, фарз ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа, «لم يمنعه من دخول الجنة إلا الموت», элира боху Делан Элчано. И ялсамани чу ваха цунна новкъарло еш дерг и валар бен ма дац, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Насаис далийна хьадис ду яра. ТӀаккха яра хьадис мегар долуш хьадис ду боху, сецца хьадис ду боху. Яра Аятал Курсех лаьцнарг ду, Къул хӀуваллахӀу ахьадах лаьцнарг ду. ТӀаккха яра кхин цхьа зикр ду шуна тӀекхеча. Яра Къуръан ду-кх яра, Аятал Курси Къуръан ма дай, Ихласи, Аятал Курси хьокъехь деана ду яра хьадис. Иза а суннат ду Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, иза Делан Элчанера, Ӏалайхиссалам, сецца долу зикраш ду. Ламаз ма диннехьа, цу юкъа зикраш ду, цу юкъа Къуръан ду, цу юкъахьа дуьӀанаш ду, аша тидам бинехь. АллахӀ хастор ду. Ткъа цундела мел дерг оцу ламаз хьо дина ма ваьллехьа, цу юкъахь долуш ду-кх иза. ТӀаккха тахана Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгара хьадеана долу вирд ледар ду бохуш вуй, я иза кхочуш дац бохуш вуй, иза Делан динанна, Делан Элчанна тӀе харцо кхуллуш. ХӀунда аьлча тахана Дела хьахо лууш волу саг вац, зикр дан лууш волу саг вац, Делан Элчан кхочуш цо дан ма-деззара ламаз деш цо далхьари, цунна дуьненна а, эхартанна а тоъал зикр дара цу чукъахь. Дуьненна а, эхартанна а тоъал шорта зикр дара цу чукъахь. ХӀунда аьлча вайна гуш ду-кх Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, деана долу зикраш. Цхьана ламаз тӀехь вай мел дийцина долу зикр, масалан, ахь просто ламаз дӀадиркинчул тӀаьхьа, Аллаху акбар аьлла, хьо ламаз чоьхьа ваьллачул тӀаьхьа, диъ-пхиъ зикр дона, дуьӀанаш дона, даккхий а долуш. Фатихьа тӀел доккхох а долуш, хӀора дерг а Фатихьа тӀел доккхох а долуш. Цул тӀаьхьа хьо рукуӀе вахча, зикраш дона, кхоъ-диъ зикр дара вай хьаэцна. Цул тӀаьхьа хьо рукуӀера хьалавеача, цхьаъ-шиъ зикр дона. Цул тӀаьхьа хьо сужуде вахча, шиъ-кхоъ зикр дона. Цул тӀаьхьа ахь аттахь дешна, шин сужудин юкъахь дуьа дона. Цул тӀаьхьа хьо аттахь дешна ваьллачул тӀаьхьа кхоъ-диъ дуьа дона вай хьаэцна. Хьо салам делла ваьллачул тӀаьхьа пхиъ-ялх дуьа дона вай хьаэцна. ТӀаккха цхьана ламаз, и ламаз Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо гойтуш дерг хӀун ду вайна? Делан Элчано мел кхачам болуш ламаз деш хилла. Мел кхачам болуша ламаз деш хилла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Тахана хьайн ламаз дуй, оцу Делан Элчан ламаз царний дуста, оцу терзан тӀе дилла хьайн ламаз. ТӀаккха хуур ду хьайн ламаз мел дика ду, мел хаза ду, мел цӀена ду. Цундела вай ламаз дуй, и ламаз бусулба а, кериста а къастош хӀума ду. Ткъа и ламаз вай кхачаме дан дезаш ду, синтеме дан дезаш ду, дуьйцург хӀун ду хууш дан дезаш ду. ТӀаккха вай хӀун дешна хууш а дан дезаш ду. Тахана, масалан, ша ламазехь муьлха сурат дешна а ца хаьа вайна. Дицлой, дукха корта дӀабаьхьна хуьлуш дуй. Цундела ламаза, хӀинца вай ламаз хьокъехьа кхаа-йиъ мажлисехь. Ламаз куц дийцина-кх вай. Просто ламаз куц дийцина-кх вай. Кхаа-йиъ мажлисехь вай ойла йича. ТӀаккха иза доккха Ӏибадат ду-кх иза. Доккха Ӏибадат ду. Масала, 215 тӀе дӀадоладелла 281. 65 хьадисов. 65 хьадисов чисто ламазан куц дуьйцуш, ламаз юкъахь деана долу дуьӀанаш, ламаз юкъахь деана долу сифаташ, куьг диллар, ког биллар, муха, охьа муха вахана, хьала муха таьӀна, дӀа муха гӀуьттина, мел долу хӀума хьахдина ду-кх вай динехь. И Делан Элчан ламазан куц дуьйцуш. Шаьш ладугӀаза балехьа, вай хьалха хилла йолу мажлисашка а ладугӀу, кхул хьалха хилла йолу, и аттахь, вай тахана аттахьий, къунутӀий хьаийцар вай, салам деллачул тӀаьхьа дерг хьаийцар вай, цул хьалха вай сужудаш юкъахь дерг, рукуӀаш юкъахь дерг дийцар, цул хьалха ламаз чу вахар, ламаза дӀахӀоттар и так далее. То есть кхо-йиъ мажлис ю-кх вай хьаэцна. Кхо, со гал ца ваьллехь, кхо я йиъ мажлис ю. Ламаз куц тӀехь вай йиъ мажлисехь чекхдаьлла. Кху тӀехь вай тахана тоам бийр бу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين.